បាទសួស្តីបងប្អូននិស្សិតទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះយើងជួបគ្នាសាជាថ្មីជាមួយនឹងមេរៀនតាក់ទងជាមួយនឹងការបង្កើត function របស់យើងប៉ុន្តែនៅថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងលើកយកចំណុចថ្មីមួយដែលយកមកបង្ហាញបងប្អូនទាំងអស់គ្នាចំណុចដែលយើងរៀនថ្ងៃនេះគឺទីមួយគឺយើងនិយាយអំពី variable ហើយអ្នកទាំងអស់គ្នាស្គាល់ទេថាតើអ្វីទៅជា variable ហើយ variable មានប្រមាណអញ្ចឹងជាទូទៅ variable យើងអាចបកខ្មែរថាជាអថេរពាក្យអថេរមានន័យថាជាអាញ្ញត្តិឬក៏តំណាងអក្សរអ្វីមួយដែលយើងអាចឲ្យតម្លៃទៅឲ្យវានិងអាចធ្វើការផ្លាស់ប្ដូរតម្លៃបានអញ្ចឹង variable មានចែកចេញជា2គឺទី1គឺ global variable ទី2និង local variable ឥឡូវយើងនិយាយឲ្យស្រួលស្ដាប់local variable គឺជាអថេរមួយប្រភេទដែលប្រើប្រាស់បានតែក្នុង function របស់ខ្លួនឧទាហរណ៍ខ្ញុំមាន function PPI មួយហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំតាងអថេរមួយនៅក្នុង function ហ្នឹងអញ្ចឹងអាហ្នឹងគេឲ្យឈ្មោះថា local variable ប៉ុន្តែអថេរឬក៏ variable ដែលយើងតាងនៅក្នុង function ឈ្មោះថា PPI ហ្នឹងគឺវាអត់អាចយកទៅប្រើនៅកន្លែងផ្សេងបានទេផ្ទុយទៅវិញយើងមាន global variable គឺជាប្រភេទអថេរមួយប្រភេទដែលយើងអាចយកទៅប្រើបានគ្រប់ function និងគ្រប់ទីកន្លែងដែលមាននៅក្នុងកម្មវិធី MATLAB អញ្ចឹងចំណុចពិសេសរបស់វាគឺមានលក្ខណៈខុសៗគ្នាបាទអញ្ចឹងឥឡូវខ្ញុំឧទាហរណ៍ផ្ទាល់ជាមួយនឹងមេរៀនរបស់យើងនៅក្នុងនេះខ្ញុំមាន function មួយឈ្មោះថា distance ដែលយើងមាន parameter t នៅក្នុងហ្នឹងយើងឃើញមានអក្សរ g ស្មើ 9.8 ជាទូទៅសំទុះទំនាញផែនដីរបស់យើងស្មើ 9.8 ម៉ែត្រក្នុង1វិនាទីការ៉េអញ្ចឹងដល់ពេលដែលការគណនារបស់យើងប្រហែលសប្តាហ៍មុនយើងគណនាយើងអត់មានតាងអថេរបន្ថែមនៅក្នុងខ្លួនរបស់វាទេគឺយើងសុទ្ធតែទៅសេជាលក្ខណៈមួយបន្ទាត់ទាំងអស់ប៉ុន្តែផ្លែថ្ងៃនេះគឺយើងមានអថេរមួយឈ្មោះ G ដែលមានតម្លៃ fix គឺ 9.8 អញ្ចឹងដល់ពេលដែលធ្វើការគណនាជាមួយនឹង result របស់យើងគឺស្មើ1ចែកនឹង2គុណជាមួយនឹង G គុណនឹង T លើកជាស្វ័យគុណ2អញ្ចឹងមានន័យថា T នេះជា input ហើយប៉ុន្តែយើងមាន local variable មួយឈ្មោះថា G អញ្ចឹង G គឺជា local variable ទូនាទីរបស់ G នេះគឺវានឹងយកតម្លៃរបស់ខ្លួនវាយកទៅឲ្យការគណនាឬក៏អថេរណាដែលចង់បានតម្លៃពីវាអញ្ចឹងបើសិនជាយើងមាន function មួយដដែលប៉ុន្តែយើងមានអក្សរ G លើកនេះយើងដាក់វាជា global G អញ្ចឹងពាក្យថា global G មានន័យថាយើងតាងអថេរ G ឈ្មោះថា G ហ្នឹងគឺជា global ដូចខ្ញុំបញ្ជាក់ពីខាងដើម global variable គឺយើងយកទៅប្រើជាមួយ function ណាក៏បានដែរប៉ុន្តែដើម្បីយកទៅប្រើជាមួយ function ណាក៏បានតើតើយើងដាក់ពាក្យថា global លើវាអញ្ចឹងពាក្យថា G ហ្នឹងគឺអាចយកទៅប្រើបានគ្រប់កន្លែងទាំងអស់នៅក្នុងនេះក្នុង comment window យើងអាចប្រកាស G ជា global variable អញ្ចឹងមានន័យថាយើងវាយ global variable យើងវាយ global យើងវាយអក្សរ G បន្តមកទៀតយើងឲ្យតម្លៃ G ស្មើប្រមាណអញ្ចឹងពេលដែលយើងយកទៅប្រើប្រាស់គឺអាចប្រើបានអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអាចទាញយក function distance យកមកប្រើបានហើយដោយសារតែ G របស់យើងនេះតាំងជា global variableចឹងឥឡូវកុំឲ្យខាត់ពេលយូរខ្ញុំនឹងធ្វើការឧទាហរណ៍ជាមួយនឹងកម្មវិធីរបស់យើងឧទាហរណ៍នៅក្នុងនេះខ្ញុំមាន function យើងមាន function ហើយ function របស់យើងនេះគឺឈ្មោះថា distance distance បាទហើយចំពោះ g គឺជា global មួយចលនេះខ្ញុំមាន parameter t ហើយបន្តមកទៀតខ្ញុំមាន global g ជាធម្មតានៅពេលដែលយើងតាង global គឺវាចេញអក្សរ pq ដោយ function ដែរហើយនៅក្នុងនេះយើងដាក់ result ស្មើ1ចែកនឹង2គុណជាមួយនឹង g គុណជាមួយនឹង t ហើយបន្តមកយើងលើកវាជាស្វ័យគុណ2ក្នុងនេះខ្ញុំនឹងធ្វើការ save វានៅក្នុង document របស់ខ្ញុំខ្ញុំដាក់ឈ្មោះ distance gអញ្ចឹងពេលដែលយើងយកមកប្រើប្រាស់ទី1គឺយើងត្រូវឲ្យតម្លៃសិនយើងឲ្យតម្លៃ G សិនថា G ហ្នឹងមានតម្លៃស្មើប្រមាណអញ្ចឹងកន្លែងនេះយើងអាច global G បាទតាមទៀតយើងឲ្យ G ស្មើ 9.8 យើងតាងវាឲ្យហើយចាំមកបន្ទាប់មកយើងយក distance យើងយកមកប្រើ distance G របស់យើងយើងដាក់5បញ្ចូលអញ្ចឹងយើង enter ទៅចេញចម្លើយឲ្យអញ្ចឹងគ្រប់កន្លែងណាដែលយើងចង់ធ្វើការ
control bị càng cao được gặp control bị chuyển đổi nam á cứ dân ai vậy global global chí hay dân ai thuộc cả đồ tổng lại bởi biết cái mùi trực quy thì họ xong tôi để sao được nhầm tàng hay mà đoán chẳng dân ai tàng màn tiền đấy chẳng lại ní dân còn tại quay chí smart thông mà đá bà này bà dân quay chí smart mùi trực quy để sao dân bàn tàng hay chẳng viên lô thẻ rồi dân chẳng lại ní khi nhầm tiền nếu bây giờ mà ra sao thì mấy cái smart chậm lại thay và đây là cái nông lại workspace bây giờ này cứ dân khơi miền chi nó chọn nó nắng và về miền chọn nó nắng cứ chi chắc là bài clear với cho dân ai prepare để clear all à nắng bàn dân ai clear global variable global variable chi bây giờ này và sau thì dân miền function mới tiết thì khi miền function mới tiết chúng mua thả testing khi miền input a tập tiếp như mình global global chi hay result bây giờ cái sma a con đồng pi chẳng hiểu sao biết đã testing để sao đã testing miền hay sao chẳng hiểu xong đôi chung mùa tao giờ sao thống testing miền hay tiền chung mùa bị chọn hết áo chẳng là mình đã testing 2 và kiếm xe với hay bắt đầu mà thích dùng bài testing thú là lịch bàm chỗ chắc lại này dân khơi thà xong tốt lại này khi hoạt bàn thuộc cả kẻ đàn địa cho mùi được trí chẳng dân đã chi chỗ hay bắt đầu mà tiết dân ràn ra thầm mấy bàm chắc lại này vì an toàn miền ở dân thế vì an toàn miền chậm lại dân thế đời xa là dân bàn clear chi chào chắc lại này chúng ta tăng global g hãy bắt đầu mình tiếp nhầm g mà mùi dịch phí và hai khi tiền function mình vô một prá chứ chẳng lại khi đập bì hay là không nói khi em gọi ai tiền function chắc bỏ dân đi stand vô một prá bàn được hiện đại cứ vì ai thua ca kẻ nếp bàn chỉ mùi nâng ạ thế chứ mùi đặt chi nâng tụ bây chỉ vì nâu function khóc nha cả đời mùi tiết ở lớp nhóm môn nâng thua ca thì họ bật thêm cho mùi nâng ca pra cho mùi nâng và đẹp bồi bởi dưỡng nhóm bởi hai mà cho nói tiết hay nhóm nâng lực vô mà ở đây là ở cái bàn dỗ lâm pi ca pra cho mùi nâng file khóc nia rồi viên function mùi nâng nông folder mùi function mùi tiết nâng nông folder mùi tiết hay chỉ thua mà đá và sân chỉ dương ọt bàn add file ọt bàn add part cho nông program thế function mua chuyển luôn đại diện sale không phụ folder thế vì ở đây thôi ca tệ tôn hay ca tì chẳng vì chưa chuyển đổi đại diện cua tại đằng từng ở cái đấy lại nít chẳng khi ông xong thôi ca và hai nhầm pi ca và ca toolbox xâm rạp anh được cùng việc là toolbox ní cứ miền này thà chia bằng đông file mối để mà cả là đòi luôn dưỡng chỉ tôi tới cam bị thi mẹ lấy vì miền file để phô và vía miền mua thà để tả thai miền function miền general miền extra vận tải nó không nâng cứ dân ai bật cắt luôn anh bạn đây miền này thà MATLAB miền built-in function vận tải dân có ai bật cắt user function được luôn anh chẳng ca bật cắt user function được luôn anh dân trao ca ở việc chạy theo tổng khả nế tu huyền đâu phụ đỡ khóc nè cả đời chẳng là bây ở việc theo tổng khả nế chẳng bán tôi để dân pra bật cắt toolbox mùi là bây giờ dân bật cắt toolbox mùi tớ cứ vì miền tầm nẹ tầm nông khả nế tôi chỉ việc phụ đỡ nó khóc nè cả đời ta là dân cầm ở hạt với dân tờ chô lùm hạt ở tì hò thằng ở khả nìa à lâu nâng nâng nít khi nhóm miền folder khi nhóm nít khi nhóm nâng bạc folder cho nguồn phí đại trở lại nâng nâng nít khi nhóm miền folder nâng lờ nâng khả nông drive bạc nhóm khi nhóm chô nâng application hay nâng khả nông MATLAB nâng nâng nít khi nhóm đặt folder mỗi chúng ta đi màu vòn hay bắt đầu tiếp theo miền phụ đề tiếp chúng ta demo 2 bắt đầu mất nhóm mình thua ca và ca nâu function trình nguồn phí để đạt được nông phụ đề có khó nghĩa và chắc khi miền function rì giá smart sam data chắc lại đấy nhóm tăng mua về sam data bộ đi tiếp nhóm thua cả bộ vía chẳng sam data a hay nắng b chắc lại đấy đi giả và dễ cứ smart a bộ thì mỗi nắng b
chắc em theo ca sale bên con ông gọi là demo bọn và cái nhóm chắc là nick em đặt nó demo bọn và hai chắc em sale biết à lớp nhóm xạ tiền video một prá em quay sám đại tá hay em quay lịch muối hay nắng lịch lịch pì chắc môi một pix mà bảy bàn tay bây giờ inter mất cứ bia at score này chắc lại đi bên đây tha dương at man at part rồi có admin toolbox đợi luôn ai chắc cả này nó cứ bia thua ở file bây giờ nó error chắc nằm bay thua ca add path chúng ta xa mang bán tôi thời gian nâu current directory bây giờ nó nâu cho nó na cả đó có việc tiền mà bán cứ dân trâu ca add tool path chắc lại nó không bay path tool enter chắc vì trên trang môi mà ở dưỡng chắc là không trang nó dân cho là không add folder dân cho được can thì tăng file bao dưỡng chắc em vô demo 1, em cho lực nông nắng, em vô select folder hay khi em save hay nắng close. Rồi chúng ai vay mà đoàn tiếp cứ xam data lịch mũi hay năng lịch pì enter chẳng bị chơi dùm lại bây giờ chẳng bị lên error tiết đây chẳng vĩnh dân mình demo pì chẳng khi em năng bạc cả function mùi tiết mua thà multiply và multiply a hay năng b tạo mà result bạc nhóm quýt mà a cùng chúng mùi năng B hai khi em xe nó có nóng demo 2 bậc nhầm và những xe nó có demo 2 mà lab demo 2 hai khi em xe về chắc lại đi và xanh thì khi em quay mal multiply lịch mũi hay năng lịch phí cứ bị error đội mình chẳng chắc lại đi dân tao ca add path tool và chẳng lại nếu chúng tôi cả add folder năng mới tiết cho application MATLAB path tool demo tool dân dựa sale hay năng close chẳng nhóm quay mà đoàn tiết cứ bị trên dùm lại lịch bìa dưỡng rồi gọi dưỡng pra sam data đáp pay có trên dùm lại dưỡng multiply đáp bí dùm mùi năng sai pram có trên dùm lại ở dưỡng chẳng miền này tha dân ban add no path cho nguồn phí rồi có dân bật cả toolbox mua được luôn ai để miền folder cho nguồn phí chẳng function na cái đó để dân đạn nó không nông cho nói tầng ở nắng cứ dân ai tiên vô một bài ủ tia ra ở lớp nhóm vô mal mà multiply dân miễn dân tha đọc cùng dùm bùi năng một phẩy ở lớp nhóm lên đạn lịch đọc các nhóm đạn về tờ chia xám đại tá hay lại nick em đã lên được em trong bán cứ đáp hay năng lịch bảy chắc lại nick em enter đó cứ via năng do đáp bột bảy và tạo mà thiết riêng do à đáp bột bảy do được côn dùng mùi nắng mà thầy cho nên chậm lại khởi pi rồi học chẳng ca và ca thu bọc bao dưỡng cứ viên miên lại cái nạn sự điện cái này chậm mùi năng ca và ca global variable năng local variable đây đời xa ấy đời xa tại vì ai thừa ca tệ tồn cái này mình tha bên đầu phụ đỡ khó cái này coi giờ vì ai tệ tồn cái điểm ăn đây chẳng sử dụng nó cứ demo 1 cứ vì miền function mũi mua tha xam để tá demo 2 dương miền function mũi mua tha multiply bằng tay phụ đỡ từng pin nâng từ ai thừa ca tệ tồn cái điểm ăn đời xa để dựng bàn add nó thu bọc mình nâng và lấy những chỗ mà đó cho nói mấy cứ tệ tồn cho mùi nâng ca bằng cách ăn là cung mua tha nên là must rồi có ăn là cung mình chạy lẹ việc tại anh là cùng mình chạy lẹn ấy cứ miền đây tha chỉ anh là cùng mỗi đài mình toàn miền chậm lại thế phần tay bị chộp thì mới là nhặt nó không nắng ca và ca anh function cứ dân khơi đôi thì họ này chắc dân khơi miền ở ấn mà add x logarit này x chắc capit function bao nhiêu cứ ta logarit này x thì phần tay là p đại cái trang oi ở ấn đi miền nằm lại mà logarit này x nắng cái pra add hết ấy bạn chạm mạch trâu vô tờ ơi ln mà tiệt bởi dân mình dọn tập ra chỉ tư tấu chỉ thông đá bởi xanh là dân pra logarit này x miền này tha dân trâu ca và cho đồng lại x ở phía bạn dân trên chùm lại và ta là bê đầy dân bằng pẹ anonymous function ở phía vì ca tôi chỉ ạ thêm mũi đề vì chỉ an là cùng chỉ an là cùng mình chạy lẹ mùi miền này tha vì cứ chỉ an là cùng này logarit đề phân đồng lại từ lợi x chẳng add bao nhiêu đi pra tục sử mẹ bậc cả tha ln chỉ an là cùng này vậy mùi ở tia tha đôi lời chẳng logarit này ấy chẳng mình ln chỉ an là cùng này logarit này ấy chẳng mua viết vì mình nên chẳng
LN cứ smart nâng logarit này logarit này x hay bắt đầu mà s nâng bằng 2 thả x cứ chỉ input chẳng về đại dương đã bảo quân của trò lại nên đại x chẳng x này cứ chỉ input này rụp một nâng hay bắt đầu mà tiết chỉ trong cái anh là công thứ mấy cả tập bài mà cả làng chẳng LN cứ chỉ anh là công thứ mấy rồi có chỉ mua rồi bỏ anh là công mà nên là mất function này dương bạc cả hay chẳng này add x logarit này x cứ chỉ đầm lại bảo vía hay là con này cứ tuần này thì bảo vía cứ tốc sửa mẹ function handle cứ cáp tê chẳng biết hai này nằm function này cứ chỉ cáp tê anh là công mà vậy mỗi tập can thay mùi nằm bài thay nó lại là chỉ anh là công đây và ta add thêm tiền tất cả input đây ta anh đang cái giờ đập ra nè cứ bị chán cái price mùi ăn để gà chỉ tôi tới ăn để gà cứ về tiền tiền tất cả anh là cúng nhận định là con này chẳng dương khơi fx exponential x gray con nâng lần x gray bà ta máu cứ dân thảo đặt đai này biết dân đặt đai vì chuyện này số tàu mua tàu pi đưa có pi đó ở nón tàu buộc ở nón bàn tay được nó thì họ bây giờ nó cứ bị số tàu đó ở nón chẳng phải là dân pra chú mà ăn được ra này function chẳng function đi chia tư tấu function viên miền làm lại x bàn tay đại sao để với chị ăn được một function chứ ở ta ở tiền tiền tất cả đại ở biết thế cứ vì chị ăn được cung xoay bộ quán mùi đại p để dân pra thì mới ăn được ra tớ cứ viên miền đại bị số đó ăn non hay chẳng à số non non bên nó bị trôi đôi chuyển luôn không ít năng đời sai phù vật chẳng chậm lại riêng từ tua bán ấy cứ smart này anh không đang đá dân miền ở tia ho mùi tiết cứ tạo thôi chỉ mùi năng distance và dân muốn nắng dân miền anh là cũng muốn chúng ta distance hay dân miền ba đồng mét tề về đại dân do nó prai chỉ mùi cảm ơn biến đấu dân vậy biết là distance handle chẳng biết là distance handle này cứ chỉ anh cũng anh nên mất mấy đại dân năng chọn ở việt smart chỉ mùi năng distance để mình nhập tế bất tạo máu dân price nhà s hay là t chẳng t nó cứ chỉ input cái lại một năng mình cứ h ở lối với t chẳng cái lại nick dân thợ đạn t lại nick coi thợ đạn t đây chẳng đâu đặt p để dân vô đặt price cứ dân bàn distance handle dân còn đặt bao một cái shot đặt lịch đọc ở phía cứ viên năng smile cho môi nắng rồi muốn đi thời swipe một bọn được kia và chẳng đây là ai tay anh bọn ở tay được luôn ấy dân vậy từ mới tam năng mới dân ai chạy vào cả đây ở lúc khi miền ở thì họ mỗi tiết khi tạo to cho môi năng integral lý kia khi miền integral mỗi lơ x kíp đó pi x bộ xí đại vì miền parameter xí hai bằng p integral lơ anh là cúng q mà bằng năng miền ấy tha cho q cứ chia integral này fx giống fx bao giờ ní cứ biết smile cho môi nắng rụp muốn bao giờ ní rụp muốn là cái trọng bàn ní và chẳng phải là dân vô function vô từ smart nó cứ bị error vì ad ao dưới này phần tay là phải là dân đặt add hay x hay đằng c ở phía cứ bia chia client được chia anh được function chẳng function fn ấy fun bây giờ này ad error tới hay bia đằng client được chia function mùi chẳng là phải là dân kẹt được nia làm lại anh thấy cả dân đặt vào chỗ x từ đó p cả nãy là c mà prime chẳng dân nâng từ tua bán chìm lại và anh ấy cứ chia vị thi này ca kẹt nia anh thấy cả nó còn cầm thì MATLAB đại dương mình đại bàn chụp bị mụn và ta là dương bàn chụp hay ca kẹt này anh để cái cứ bên lại cái nạn nghề sẽ đuối là chụp bùa cầm thì mệt lẹp cứ dương ai còn ta vay cầm bàn năng thức cái trên chụp lại rồi về đại dương vay lúc bị mụn chia ra anh chỉ tu tấu cứ dương bộ bạ mơ đầm lại cứ dương bộ bạ vô đầm lại biết ra chẳng cứ bên đại vị thì plot đây đại dương ai plot là tên là này trên một bàn chẳng lại này dương pra function plot muối biết là function plot cứ bên đây tha cứ chỉ plot anh là cùng mùi cứ chỉ plot tức là plot anh nó cùng đối với anh được ra đối với logarit đối với a đối với delta về nó cứ chỉ anh nó cùng chẳng phải là anh nó cùng cứ dương ai plot về trên một bán chỉ tôi tới cứ theo ca và cho đồng lại về để dương cho đồng lại về tới anh nó cùng biết một cái đối với sai còn ở dương nó không nói dương ai và cho ln và ln miền đồng lại vì số chữ mũi đó đọc và tạo một tiết dương ai plot logarit này x miền đồng lại vì số chữ mũi đó đọc chẳng pi nó cứ miền đồng lại smart cái này cả này để dân pra anh đây là một function của bạn cả này để dân mình pra anh đây là một function của bạn cứ đôi khi này phần tay ở ca pra đại đấy cứ về lại cái nào về ngày chuyện dân khởi nhé miền thì mình cái đó miền a thế miền a chọn phần tay vào chấm pua anh đây là một function nhưng còn là vậy mua một function nó mất cái dân ai plot bạn trên chụp lại được khi này chắc là đi dân miền ưu tiên họ và thay em tiết nên là ở cái này ai anh muốn được tiếp tới khi khơi chậm lại vì đôi tam này ba hay nó còn này đấy nhưng miền function mới tiếp khi chúng ta sub function chẳng ngày đấy dừng cho nó trong cái này cứ tạo từ mỗi sub function
Vì là sao function bên đây thay cứ chỉ function mỗi tôi sẽ chụp nuôi đó function xem xem thiệt function chứ ai cho tập ra chụp mỗi nâng part xem xem cái này đi dân tiền cho tập ra bên nào các bạn đại hạn nâng chụp phù cả tool part hay và tất cả cái khác giờ chăm bài đầu tiên mà nhà nhà chả những ai tôi xây trong folder tập mỗi nhà xây trong folder tập mỗi tôi cứ viết trên chụp lại ở dân spy của bọn và chắc là cái nông thì họ bây giờ nó dân bị show lệ prám hay nâng lệ buồn là dân tập mơ lùm hạt tăng ở cái chụp mỗi nâng cảm thi bây giờ là nó cần nick cho miền phăng sân chuyển đổi bấy nhóm được xe con ông phụ đợi tầm muối mình đây tham mình chạm bạch xe muối của bạn ấy nhưng sẽ bày mòn phăng sân muối nick cứ chúng ta add chẳng về đây với chỗ ấy cái đấy cứ viên đồng bộ chỗ này là tập hóa cứ tìa ra muối pi chẳng đã lịch muối lịch pi chẳng bị chênh bày anh ấy cứ substract cứ dạng đỏ chẳng và sân dạng đạm muối pi bị chênh đỏ pi chẳng tàu và tạm á p là dân tiên bây giờ tập ra nó không phân sinh mới mua tha sub function demo và nó không sub function demo mô cứ về miền input x y hay x y bây giờ nó bỏ hỏi result thì mỗi người result thì pì chẳng result thì mỗi bây giờ mua tha add result cứ dân tiên function vô pì hàng khẩu mới vô một prà kể nhé cứ dân prà add pì hàng khẩu đi màu hay giờ này subtract này cứ dân vô một pì hàng khẩu mới này chẳng function bằng khổm này kéo chúng ta sub function hay là lớn cái main function của vị trí này tiên sub function vô một bà lấy dân thì họ đừng ở cái dương miền ế hay là bí smile dùm mùi nó function và dân sub function demo ở tia ra lấy cái đạp bí hay là buôn châu chẳng chẳng lấy nên ở cái xã tiến với cười màn addition x bí bốc bốn cái smile của mùi hay đó bí đợi 4 cái smart bằng mán cái smart đọc pì chẳng dân mơ lật phần bởi dân cái smart bằng mối hay nắng pì chẳng anh ấy cứ dân ca pra sub function bởi dân và lỡ dân miền lùm hạt tôi muối là nè ngọt kia ai giờ được thuê nó tết được luôn ấy hay xong thuê hết nhà mà ở nhóm từng ngọt kia và xin dịch nhóm mình ban phơ Google Form này ngọt kia thế nè ngọt kia ai nhà tạm Telegram rưu có nè ngọt kia ai nhà tờ căn group nào mua đại miền khi mà không được gặp nhau mà không đại địch bà hay sẽ đọc trong cõi cứ mê riêng đấy cái dân ban riêng pi ca bậc cả việc này ca bậc cả function hay function cứ đầm bay bậc cả function bán tôi để dân miền biết là function dân miền result dân miền ở chung một bậc function thì dân miền input chỉ parameter hay function cứ mình bậc cả thật đạt ban tại mua input đưa vào bậc trên mà để mua output đấy cái dân ai trả trả output các bạn trả input các bạn hay nó không cao bậc cả function cứ miền hồ hai trở ra để dân bàn riêng vì phần bản sắp đá môn hay sắp đá những dân bàn chạy sạch part tool được luôn ấy dân chạy bậc cả anh em bậc function nét để trong thua ca kẹt để cho môi này ăn để ra lấy cứ dân prai nên bậc function cứ trâu thèm đón của việc cơ bậc ca cho môi này ăn cùng ở dương vì bậc ca ăn cùng hết bây giờ thua ca kẹt để cho môi này ăn để ra năng thèm đón hay bậc tạo mất thì phí cứ dân sản phẩm ca đã ca bỏ sai trong code cứ nhóm bàn đã ở giờ hái cứ cơ pra mình cái đó ở sân nhà này món cái tục dùm đẹp ca bỏ sai code được gọi cái hạt là comment bạn chẳng chỉ trong cái xong mà cũng dùm bố ca tạm nằm tất cả tình hình này hay dân chúc nếu sắp ra cái đó tiếp cho mùi nâng mê riêng thầm mây để dân dân pi ca bởi số nâng được tua tình hình này chẳng thà ta cao bởi chỗ nâng được tôi tên là nấy vì miền bởi giỏi ấy chẳng buồn nâng mê riêng bởi dân từ mục tiết chẳng dân trăm tạm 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 tạ